Elena. Auf Wiedersehen. 再见。切。再见。Bitte. 请。Right. Очи черные, очи страстные, очи жгучие и прекрасные. Как боюсь я вас, как люблю я вас, знать увидел вас я в недобрый час. Tes troublants yeux noirs, prometteurs d'espoir, font passer un mois, le plus tendre émoi, mieux qu'un long discours pour parler d'amour, d'un regard très doux. Ils me disent tout, et je sens déjà les mots que tout bas, je pourrais chanter sous le ciel d'été, bien près de mon cœur. Et pour mon bonheur, donne-moi ce soir tes yeux noirs.